you? Joy, who are you? Joy that does not have joy. Who are you? Then act like I am not here, that I don't give joy. Why? It's very simple. Madam, see me poor. Look at it. You are standing up because of me. Oga, keep your hand one place, jare. You sha dey look, you go come dey fight. Who born you? Who born you? Who born you, Joy? I no know for you. Na your mama born me. Respect yourself and get out and vamoose. Why? Why would I post it? Why? Oh, you want tell the whole world say, oh, your husband is using CD, right? Why did you want to go post it? When you were talking about me, sister, did you used to take it? Don't let me and you start o. Can't you see? Is it not obvious I'm tired? Do not let me and you start. Who is scared of you? Madam, shut up when I'm talking, don't talk. Who is scared of you? Who is scared of you? Shut up. Maybe you are the problem of this family. I'm not excluding Joy, but you're also the problem of this family. Okay, why I take that video, you go post am back for your page? Why I go post am back? Why? Why would I post it? Why? Oh, you want tell the whole world say, oh, your husband is using CD, right? Why did you want to go post it? When you were talking about me, sister, did you used to take it down? If I post, don't you take it down? Oh, now I reach your door, you say, why did I repost? I will repost it. Let the whole world be the witness. I took down a video. She went to go post it on her page. I would, yes. This woman cannot control her home. I will post it. She cannot control her home as a woman. Keep your home right. Know how to control your home. No be for me. Home that have lose control. Which house do you want to control? Oh, home that can, that have lose control. It has lose control already. There's no control in this house. The home has lose control. You cannot control it. Is it what you're trying to say? I will not control until you throw who is supposed to be like to be out of this house away. I am not controlling any house. If you want us to control, let it be me and you inside this house. If not, this house is not going to be under any control. Yeah, shout. Delete it, I will repost. Delete. You are talking, am I even the only one that posted that video? No, tell me, am I the only one? Now you are facing me because you is inside your house. Delete anything again, I'll carry it, I'll post it again. Now, I want to know now, how are you a good wife? I'm not a good wife o. How are you a good wife? I want to see why people are saying you're a good person. Look at the way you are talking. I want to know how you're a good wife. How are you talking? Oh, yeah. How are you a good person? I want to know. Us to communicate. Baba call. How do you want me to communicate? Do you want to communicate now? You're carrying chair to sit down. Shall I communicate? Do you want to communicate? I got married to a Agbero. Agbero, big one. Ah, God, Jesus. Is this the age I got married to an Agbero? Shebi they call me and my family Agbero. We are fetish people. Ah, it's normal now. Oh, normal, kí mi jẹ́ Agbero ń tèmi now. It's not bad. Ah, ah. That sitting down now, I will post it. That one be alive. If I post anything again, go and take it down. Ayé wa àti Victor máa jìjọ bàjẹ́ ni. If I post anything, anybody can go and delete it. I will repost it. Are you hearing what a woman that came out from her mother womb for 9 months? Your mother not carry you for 9 months. You are acting like somebody that is not. Did your mother not? You are acting. Did your mother not carry you for 9 months? Are you behaving like somebody that they carry for 9 months? I am disappointed at you. I am disappointed. At the point, I thought you have this brain. At the point, I thought you have a good IQ, but you're not. Kò sí nǹkan lórí ẹ. There's nothing in your head. Your brain is as dry as a fish that is inside the water. I'm insulting my wife. She's insulting me. I will insult you back. If you want us to talk normal, normal, you know how to talk to me. You know how to beg off camera. So do it if you want to. If you want to talk, not that when you carry camera, you start ranting and shouting all the time. If you want to talk to me normal, you know how to talk to me. No be say you go see camera, you go come dey talk, dey shout anyhow, go dey talk mumu thing. Say person wey talk say why e get HIV. Say person wey talk say why e get infection. E dey tell why e go pull, go pull e come. Rubbish. It's me want to be doing nonsense. No wan be like anybody that post anything or I post anything, you delete it again. I'll carry it and go to my page. You all of us dey post for our page up and down as una no wan give una sense for this house. Nobody should come and frustrate me in this house. Shine your mouth, you run. Shine your mouth, you run. It will run. I wonder how you a good person. Like, I wonder how people see say you be better person. When you first marry me, my mouth run. Your mouth has been running since I know you. My mouth run. Since we are dating, your mouth has been running. Your mouth has been leaking. Why do you not post that? I was thinking, okay, oh, if I get married to this lady or to this girl, she will calm down. Calm down here. I don't know you are the worst. Me, I did not know that you are. And with what I checked, I did not know that you are a devil. With what I checked, assuming I did not get married to you, Joy case would have not come in. Don't call my name o. If you people are doing, Joy Case would have not come in. If you are doing whatever you are doing, I don't know why you people are Who are you? I will not call your name. Who are you? Do not call my name. People should do your things. Madam, leave my house. Do your things and go. Madam, leave my house. Why must you come and quarrel in my front? Madam, leave my house. Like as if I'm not in this house or I don't exist. Madam, you are bragging rubbish. Leave my house. Don't let me and you start. I am tired. Do not let me and you start o. Can't you see? Is it not obvious I'm tired? Do not let me and you start. Who is scared of you? Madam, shut up when I'm talking. Don't talk. Who is scared of you? Who is scared of you? Shut up. Who is talking? Shut up for talking, don't talk. Who is scared of you? If you are saying anything, do not mention my name. Act like Madam, who are you? Joy, who are you? Joy that does not have joy. Who are you? Then act like I am not here, that I don't give joy. Why? It's very simple. Madam, simple, poor. Look at the door out. Hey, go and bring my bag. Let me go. Pack, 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 pack and go. Go and bring the bag. I should bring your bag. Madam, simple, poor. Go and bring the bag. It's like you're looking for what is in my mouth o. You people are saying it now. Monkey, abi na wetin I go talk am, person go just dey on him own, you go come dey find. Who born you? Who born you? Who born you, Joy? I don't know for you. Na your mama born me. Respect yourself and get out and vamoose, vamoose out of this house. Go and bring the bag. If you know you really want me to go, go inside and go and bring that bag. If you know you really want me to go, go inside and bring that bag and let me go. Madam, I've brought your bag several times. No, go and bring it. They are watching. You will not command me. How dare you? Who are you? You will not command me. It's not you. You cannot. Madam, go in there, bring your bag and leave. Go inside there, go and bring the bag. You will not tell me what to do. Okay, you will not tell me what to do too. It's like as I'm coming in this house, you don't like it. You just want me to shout. Go inside and bring the bag. No, go inside. Water don pass garri. You want me to leave. Everybody want me to leave. So go inside and bring the bag. Let me leave. Water don pass garri. Na me go inside the house, go bring my bag. So now you go inside and go and bring it. You will not talk to me like that. You will not tell me that. Your friend cannot come and You cannot command me. Come and talk to me anyhow. Madam, if you know you're tired, meeting, you have to bring me to the parlor. Or even when I'm Madam, sitting on my own, you come Madam, and be shouting on my head. Madam. Like say na me dey be your problem. Ah, Jesus Christ. Abeg, abeg, abeg. I don't have time for Madam, are you hearing me? I'm watching movie. You off the movie I'm watching because you want to have conversation that is none of my business. Conversation that is none of my business. God, who did I offend in this life? Mary. Ask your ancestors. It is Mary that you offended. Will you shut up your mouth? I'm talking to God. Mary that you offended. I am talking to God. When I'm talking to God, don't put your mouth. God is not me. I'm telling you who you God is not me. God will strike your mouth. God will strike your mouth. Let me pray for you. God, who did I offend? Go to church and go and ask him what in this. Who did I offend? This problem is too much for me. As you no give me peace, God sef say no go give you peace of mind. You cannot pray to God when you are evil. You are punishing another creation that God created. I have not served any other man apart from you. Na lie o. No talk that one. I did the worst mistake of getting married earlier. I did the worst mistake of accepting a boy like you. Why you no go accept that you get choice? Look at this. Ah, I did the worst mistake. Poor God, sorry, you see, Satan, get behind me. Satan, get behind me. I'm talking to God Almighty now. You're interrupting. Ah, which God are you talking to? Where's your Bible? You're interrupting. Which God you dey talk to? Where your Bible? Bible even dey your Okay, see, I have Bible in my front. You gats get Bible. You no just talk to God. He said, "Call me anytime and I will answer." You no pure. Oga, go cleanse yourself. Make you carry Bible talk to God. Bible for phone sef, you no get am. You dey talk say dey talk. Which God you dey talk to? And you wan make God answer you? Oga, no dey whine yourself. Madam, as a married woman, when last did you go to church? Yeah, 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 yeah. Oh, the married man, when last did you go to church? I'm talking as a married woman. When last did Mary go to church? As a married man, when I call my husband, "Let's go to church." Do you go? I went to shift. I had meeting. Eh? Can you go to church? Omo, woman dey lie. Can you go to church? Since I got married to this woman, she has not said, "Let's go to church." Ah! Since I got married to you, you have never said, "Let's go to church." I've never said, "Let's go to church." But I Meanwhile, I'm the one going to church. Meanwhile, I'm the one going to church. You have never gone to church. I went out to carry Bible. Since I got married to you, you have never gone to church. The same Bible you and your prophet. Or let's say you are a Yoruba lady. When last did you go to mosque? When last did you carry your Bible and pray? The Bible that I bought for you. Hey! Now your prophet. I marry who go dey do competition with me. I marry who dey do competition with me. Yeah, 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 yeah. Okay, husband no go church, wife no go church. Competition with you. You are my ride or die. For house, who dey go church pass? You. Husband no go church, wife no go go church. I will do competition with you. No other person I want to do competition with. Make una see how devil take dey use this. I no get brother, I no get sister. Na you be my ride or die. Make una see how devil take dey use this small devil. Yes, you are the biggest devil. Ekwensu. Yes. Nigerian film. Nollywood film. Nigerian film. Nollywood film. Your body go tell. House of Commotion. Nollywood film. Karma go come knock for your head. Karma is already knocking on your own head. Karma, karma. You have tried, tried, tried. I have no business with karma. You did not see my name to spoil. People are still liking me. I have no business with karma. It is biting you, it is pinching you. I have no business with karma. I have no business with karma. You have business, baby. You have business with karma. But I know the God that I serve. You did not have business with karma. The God that I serve. Secretary will not carry you and be flinging you up and down. You have something with karma. That's why secretary is carrying and flinging you, throwing you like Undertaker. They are flinging you, cannot do anything. Sad person wife dey talk. Rubbish. Who me want to talk to? Go and talk to the person that is flinging you up and down. I pity you when you comot for this house. The man wey go marry, na if you go marry again. Talk to somebody that is flinging you, cannot talk. I'm not sure any man can put you. Any man wey go see you now, na to just do. You no put me for your house o. Any man now wey go carry you now, once you comot for here, na to just do comot. You have put me, I will end up. I am not sure any man will put you in the house again. Forever is the deal. You go for who are you dey do forever? Forever is the deal. We got no. Who are you? Who are who dey do forever? Me and you. It is not funny. You want to bet? I cannot do forever with you. Forever is the deal. Neither is one. So if you know wetin good for now, if you know wetin good for now, if you know wetin good for now, don't gree for anybody this year. Don't gree for anybody this year. If you are saying anything, do not mention my name. If you want to do forever, do forever with whosoever you want to do forever. Undertaker has spoken. Don't do any forever. Abi, yeah? Undertaker has spoken. Talk your talk in peace. Listen to Undertaker. I don't understand. Why is it that in this house, if I'm here, you act like as if I'm here? I have warned you and I've warned you. I will talk to everybody. Act like I am not in this house. You talk to me o. You do not talk to me o. I will talk to you. Act like I'm not in this house. Peace will not reign for you. So just yes, everybody will not have peace. Una say una no wan give me peace. Everybody that talk in this house, whether you talk to me o, you do not talk to me o, I will talk to you. Just do your thing. Undertaker, I give you pineapple head, you are going to change your head from pineapple to dread. Say your mouth. Dread. You run. Yes, I will talk to everybody. I am small. Nobody fit put this thing. Nobody fit put this girl for house. Yes, you are going to This girl spoil my own plan last year. You want to see spoil my plan this year? You want make I dey fight, fight every day, but God will not accept that. Take your pride and 2024 is the year of glory. It's the year of Lemon to come and shine. But you keep on hiding me in one spot. Stubborn husband. Beg your wife and you shall have peace. Your wife will pray for you. Peace will come As a marine spirit, I don't beg any foul spirit in you. I should beg you. Taboo. Say your mouth dey run. Sassy, your mouth dey run. Yeah, you start to say, open your leg. Give me that thing. Give me that thing. Nonsense. You carry net, you talk say na cloth you wear. Nonsense. You don't want to talk. Everything you use as insult. I just sorry because you have respect for me and I don't have respect. Until you decide to give me respect inside this house, you have respect. If not, I will tell Undertaker to beat you again. I will use two of you and do wrestling. Rubbish. What is your name? I go marry small pikin. Small pikin. No, small. Old woman for physical. No brother, no sister. Old woman for physical. Small pikin for brain. No. Old woman for physical, small pikin for brain. Yeah. Now I go marry. The love of my life, my baby husband. See. Yeah. Anything you want to talk, you talk it. I pity for if you comot for this house now. I dey pity for who go put you for house. Who wan carry me comot? Who go put you for house? Who wan carry me comot? Because they tell you I wan comot for your house. I no dey comot with that year. Bad habit. Forever is the deal. I can never do forever with you. Forever is the deal. We have signed, we have signed. Forever is the deal. You have already tarnished my image. And me too, I'll continue to stay here. We'll tarnish it together. You are tarnish, you are tarnish. You don't have any image. We will tarnish it together. Madam, you don't have any image. I am the one that have image. I am the one that have image. I am a celebrity. I am a content creator. I have fame. I have image. I gave you out of that fame. That's why you have the right to insult me on social media. I could remember when we were saying, Lemon, don't bring, Lemon, don't bring your family matter online. Lemon, don't bring your family matter online. Lemon, leave this girl. Lemon, leave this girl. I see the outside. I was blindfolded. I could not see very well. I could not see very well. I never knew that I got married to an akwụna ọjọọ. There's a difference between akwụna and akwụna ọjọọ. Akwụna carry akwụna. All the female in your generation is akwụna, akwụna. Rubbish. Can you kuna kuna kuna? You see how person mouth dey run. Your sister no knack. Na this one they wan put for house. Your sister no knack. Na this one they wan put for house. What if you pay for your family, no dey knack? Akuna kuna. You no knack me. And if you like call me akuna, anybody that is a female in your house is also an akuna. Rubbish. You are male akuna sef. Like say no dey knack up and down. Husband wey dey carry CD up and down. You use am. Use am dey do price tag. Since my wife cannot give me something I want as a man, I will carry my CD and go. I will go out there and meet another lady. My husband cannot respect me, I will not open this thing. We will not open. Until you learn how to respect your wife, I will not open. Is it what is already open? What is open? What is open? You have been giving out. You have been doing giveaway. Giving, doing giveaway. I dey see in the middle. Why are you crying for it? Nonsense. Madam, where are you going to? Why are you crying for it? Where am I going to? Where am I going to? If I'm here, what do you want to do? Eh, what are you using me for? Oh God. Answer me now. May I sit down with you? Make una dey make noise for my ear. You no fit talk again. You just dey find who go beat you. You will beat yourself. So you and the person. You will beat yourself. I've been keeping quiet. You will not say you want to beat me. It's an insult to my personality. I've been keeping quiet. You will not say. Quiet for you. Do you understand? Oh, I'm coming. You're coming close. I'm coming. You're coming close. So just stay. You will not tell me you will beat me. No, don't use that word. Oh yeah, sorry. Sit down, jeje. Don't use that word. Let me pass. Jeje. Respect yourself. Don't repeat that word again. No vex. You foul spirit. Oh, I don't know. So you don't know this one. Better sit down. Standing because of me. Beat you. You are standing up because of me. Oga, keep your hand one place, jare. You sha dey look for who will help you. Undertaker has spoken. Sit down. Talk to the chinch that you have. Continue. You should continue embarrassing me. Talk to me now. That is the chinch. That is the bed bug that you. Wetin pass this one again? Sit down and talk to me. It's me. Wetin I never see? Sit down. Let me go out. Sit down. There's nothing I've not seen, and there's nothing I will not see again in this house. Na me be the mosquito wey you fit take follow talk. Undertaker go dey talk, you go dey keep quiet. Nonsense. Na wetin sabi? Nothing wey you wan press for that laptop. You wan show una say you Apple laptop. You no wan press anything. Alakoba ọkùnrin. Sit down, let's gist. Undertaker is talking, cannot talk, you are standing up. You should beat na that.